Yomo ni gasiro gimabwaye hase nyombe yemo yo kwegokya imeye chiro ya kyango utukobogokera rero ekero musubati barengenere agaise ni kuranero obugimabwaye ime ya gitalia yemo asekirekera hegakorwe kyo kegasene kuri ngori bagwikira bono nigamenyi bemurunganiriyo komentekana akwichi nyomba cyo kwegokya ime yansemiyo ye chiriyo ya kyango muri kito Dominic Onderi nigasenchere ya bene akoreta wika sense mejo nagatona roboti rokobwatia Umusache omukuru ensema ya Transmaro yoro mu Masai ni gasiro bugimabwa ya senyombe yo kwegokya mechiro ya kyange ward ya bomba bebungi ya Machogo barabe county ya Kisii utukobo kererege kora abamenyi benseme yigabaye cyanire Nyagosira ni gari ngino musipati yomo oyo gasene kuraniro bugimabwa ya senya gitare yo mu Cyomagena asekeri bono ikagere bunani go batumugete amaliyogo yo konyarana kibobere engana bone gasaine gokorerwa obotuki Elikweno kia egekore keiga. Wabokire twara chirega sebira to korasi beregento giaito. Lakini umongwano naba atirete. Omoise ko inabarenge tabegeti yanga na no musacha. Nabarenge kanyobeke ruchi yanga. Lakini amanyi kana bari aruete chimihoro. We don't know why. Echu bano engense. Echu bayeke isichinja. Pineapple. No yengense omoise ke gairo kerete bano we don't know what happened last night. We are just roaming around to confirm what is going on. Lazima mnyora akule one uchunguzi katika korumanya ngaki yako yako no moise ko hiru nyakitali bali yo balenga kama selu lakini serikali yakora uchunguzi abantu abakunywa maru bari korage nare bangita basubati Njabana tinga itibasubati kenkonywa marua na ruja majina bas ngabaje degi asara gende kya bolere kya kawaida kini bano lende makweli na bali omoise koyo etete takoleki abwanigu atatebyo maina sakoleki asubwalenge atatingi kya tumumuroki omumuro yo lenge ke gitanda ingi kya moliete gasababu nere bakotiki nere balenge nere atatikirtiki ekigendrete bakasai Ehmati ya Nyagosira nigo yekera na sajaiga Ekera bono abamenyi bechire igabagasene goichanira okomentekana gwechinyomba cyo kwegoki onkoboriga kyangeye biasara binde mbijo nechipajo echina chitoko bori ngabana ngaitoko bana mbali gosoma ichekire 22 ngakibono toko kwa gogo chikosanga ngenye nepa bono bala basukumbai gukwana na omurayo tinete omurembe asomubaga bweramani Nigasabira oboteru kwenekwa ekero bono obotukibwa chakigwe asenchira bene rikomanya ekere tobogima bwa Nyagosira gosirigwa. So mimi naambia watu yetu ya Transmara na hapa kwetu Kisii tuturisa amani na upendo kwa sababu sisi hatujui kifo hii inakuja namna gani. Kwa hivyo tuendelee kupendana, tukae pamoja. Sasa mimi nasema wasee wowote wale mnaingia mahali mnakunywa Sangine muone mahali munarara namna gani na mnaishi namna gani. Kwa ripoti rigetseni kya nambe mogien soko TV kurugaiga ase chire ya kyango. Ikotoka gaiga ase ward ya bomba bwe bugi ya Machogo bwe county ya Kisii. Eritana ne Dominic Onderi.